his time, in his time, he makes all things beautiful in his time. Lord, please show. Dzina la Tate ndi la Mwana ndi la Mzimu Woyera. Amen. Ndikulandireni abale ndi alongo pano pa Tiyankhule na Ambuye. Lero ndi Loweruka pa 24 Septemba chaka cha 2022. Mphunzitsi lero afuna ayankhule ndi achinyamata. Kondwani ndi unyamata wanu, chitani monga mmene mphamvu zanu zilili. Koma mukumbuke chimodzi chake ndi chani? Timvetsere bwino limodzi pamene tikumvetsera Mulungu akutiyankhula pano pa Tiyankhule na Ambuye. Pajatu iye akatiyankhula amatituma, ndipo akatiyankhula amatimvetsera kuti nafenso timuyankhule zosowa zathu. Mawu oyamba akuchokera m'buku la Mlaliki mutu wa 11 ndime ya 9 kukamaliza mpaka mutu wa 12 ndime ya 1 kulekeza 8. Amene akutiwerengera mawu oyamba ndi a Ellen Sinjani kuchokera ku St. Michael's Girime Community Hospital mu Archdiocese ya Lilongwe. Salimo yathu ndi yochokera m'buku la mneneri Yeremiya ndime ya 31. Mulungu adzawasamala monga momwe m'busa amasamalira nkhosa zake. Ife achinyamata Mulungu akutisamala, ife achikulire Mulungu akutisamala chifukwa iye ndi m'busa wathu. Mawu athu amuthenga pabwino ndi monga adalembera Luka oyera mutu wa 9 ndime ya 43b kulekeza 45. Ndipo amene akutiwerengera mthenga wabwino komanso kutigawira mawu ndi Father Francis Damaseke, National Coordinator for Catholic Social Research and Communications ku ECM. Tiyeni abale ndi alongo tisinkhesinkhe limodzi. Mawu oyamba. Mawu a m'buku la Mlaliki mutu 11 kuyambira ndime ya 9 mpaka 10 nkuzapitirizaso mutu 12 ndime yoyamba mpaka 8. Anyamata inu, muzikondwerera unyamata wanu. Mitima yanu izisangalala pa nthawi ya unyamata wanu. Inde, muzitsata zimene mtima wanu ukufuna, ndiponso zimene maso anu akupenya. Koma mudziwe kuti pa zonsezo Mulungu adzakuweruzani. Choncho muchotseretu zokusautsani mu mtima mwanu. Mupewe zokupwetekani m'thupi mwanu. Pajatu unyamata ndi ubwana zonse nzopanda pake. Uzikumbukanso mlengi wako pa masiku a unyamata wako, masiku oyipa asanafike. Zisanafikenso zaka zoti uzizati moyowu wandikola. Nthawi ya ukalamba wako, dzuwa kuwala, mwezi, nyenyezi zonse zizakudera, ndipo mitambo izabweranso mvula itagwa. Nthawi imeneyo miyendo yako izidzanjenjemera, manja ako adzafowoka, mano ako owerengekawo azidzalephera nkutafuna komwe, ndipo maso ako adzayamba kuchita chidima. Makutu ako adzatsekeka, ndipo suzamva phokoso lakunja. Suzamvanso kusinja kwa pamtondo kapena kulira kwa mbalame mmamawa. Udzaopa kukwera pamalo apamwamba, ndipo nkuyenda komwe kudzakhala koopsa. Kumutu kudzangoti mbuu. Udzalephera nkuyenda koziguza komwe, ndipo chilakolako chilichonse chidzakuthera. Tonse tikupita kwathu kokakhala mpaka muyaya. Ndipo titapita kudzakhala kulira misewu yonse.
Nthambo ya siliva izamasuka, mbale ya golide izasweka, mtsuko uzaphwanyika ku kasupe, ndipo mkombero uzathyoka ku chitsime. Pamenepo thupi lidzabwerera ku dothi monga mmene lidalili, ndipo mzimu udzabwerera kwa Mulungu amene adawupereka. Nkuonatu mulalika kuti zonse nzopanda phindu, ndithudi zonse nzopanda pake. Mawu a Ambuye. Ambuye akhale nanu. Mawu mumthenga wabwino monga adalembera Luka oyera. Ulemu kwa inu Ambuye. Mutu wa 9 ndi 43 kulekeza 45. Pa nthawi yomweyo anthu onse aja ankazizwabe ndi zonse zimene Yesu adachita. Iye adawuza ophunzira ake kuti mumvetse bwino zimene ndikuwuzanizi. Mwana wa munthu adzaperekedwa kwa anthu. Iwo sadamvetse mawu amenewa. Anali obisika kwa iwo, kotero kuti sadawamvetsetse, koma ankaopa kufunsa zimenezi. Mthenga wa Ambuye. Ulemu kwa inu Ambuye Yesu Kristo. Lero loweruka loyera mawu oyamba akuyankhula kwambiri kwa achinyamata, koma atitha kutero kuti akuyankhula kwa tonsefe. Monga tamalizira mthenga wabwino inu achinyamata, zimene simukumvetsetsa mu mpingo wanu, pezani nthawi, gwiritsani mipata yonse yoti muzimvetsetse. Ophunzira Ambuye Yesu atamva zimene Yesu amauza, akazunzidwa, akaperekedwa m'manja mwanu, sanazimvetsetse bwinobwino, amaopa kufunsa. Inu achinyamata musaope kufunsa, musaope kunyadira mpingo wanu. Dziwani zambiri za mpingo wanu kuti muukonde ndi kutumikira mokondwa. Tibwereranso muthenga wabwino. Mawu oyamba akuti iwe wachinyamata kondwa ndi unyamata wako. Ukanali ndi mphamvu dierera unyamata wako. Mpingo wopanda achinyamata ndi mpingo wakufa. Limana lopanda achinyamata ndi limana lakufa. Parish yopanda achinyamata, a vibrant youth, ni parish yakufa. Yakwana nthawi ife adindo tatiyeni tichakamitse achinyamata athu. Atenge gawo, tanena nthawi yayitali achinyamata ndi tsogolo la mpingo. Koma tapatse panopa ayambe kugwira ntchito mu mpingo. Chimodzimodzi ife ansembe, inu ansembe anzanga, tatiyeni tiziyang'ana mbuyo ndi kumaona kuti mbuyo mwathu mukubwera achinyamata angati. Ngati achinyamata ndi operewera, ngati achinyamata they are not coming in convincing numbers. Yes, osaka ndi Mulungu, komanso pali agents ifeyo ngati anthu amene tingakathandiza achinyamatawo kuti ayankhe kuvomera kwa Mulungu. Tiyende m'midzi, talimbikitsa achinyamata ndi makhalidwe athu, taonetse chikondi, taphunzitse zoona za chikatolika. Iwe wachinyamata kondwera ndi unyamata wako. Chitani takatakani, kama panga mafizo, kama tumikira mpingo motani. Koma kuti pachina chilichonse pamene tikukondwera ndi uchinyamata wathu, tikumbukire zinthu ziwiri. Choyambirira, zimene zilipo zinalipo kale. As we live chinyamata chathu, tikumbukire kuti zimene ziliko lero mwina zangosintha nkhope, koma padzana zinalikonso. Tiphunzire zeru kuchokera kwa kale. Koposaposa pamene tikuchinjoya chinyamata chathucho, tikumbukire kuti Mulungu adzatiweruza. Pamenepo afuna tikhale ndi responsibility. Osangoti Mulungu mpingo nena kuti ndife achinyamata tichite monga tikufunira. Ayi, tichinjoye chinyamatacho mwa Yesu, pozindikira kuti Mulungu adzatiweruza kutengera zimene tapanga pa chinyamata chathu. N'chifukwa chake Yesu muthenga wabwino akuti mumvetsetse bwino, akuwauza ophunzira ake, tikumbukire kumene akuchokera ophunzira ake. Ambuye Yesu atafika ku Kazarea ya Filipi, monga tinaoneranso dzulo atafunsafunsa, anthu amati ndine ndani? Ndiye anthu ananena zosiyana-siyana, ophunzira anakanika kuyankha, kufikira Petro nthawi imene ananena kuti inu ndinu mpulumutsi olonjezedwa uja. Anavomeradi kuti walasa ndipo ndikudziwa kuuza ndi Atate. Komatu mpulumutsi amene ndikunenayo adzazunzika, adzaphedwa, adzauka kwa akufa. Mumvetsetse zimenezi. Anali ndi mantha, anaona kuti maloto awo athera panjira. N'chifukwa anatengera pa phiri paja, atakalawitsa zokoma za pa phiri paja, anayiwalanso zimene zikuchitika, nkufuna zingokhalapo mpaja. Komano akutsika phiri paja, anakapeza achinyamata anzawo, ophunzira anzawo, akulephera kutulutsa mizimu yoyipa. Anangochirandira kuti azimutsatira Ambuye Yesu, osamvetsa kuti kutsatira Ambuye Yesu kwagona mpemphero.
Nchifukwa yake kuti atapemphera usiku wonse anabwerezanso mumvetse zimene ndakhala ndikukuphunzitsani. Ndaona kuti mukunditsatira koma musanakule ku uzimu. Bwanji munalephera kutulutsa chiwanda chicha. Nde mumvetsetse bwino zimene ndikukuwuzanizi. Mwana wa munthu adzaperekedwa m'manja mwa anthu, adzazunzika, adzaphedwa, adzayikidwa m'manda, adzauka kwa akufa, adzabweranso kumwamba. Zimenezi zinawadya maganizo. Sanali kuzimvetsa ayi. Koma nchifukwa chani poyamba Ambuye Yesu akubwereza kawiri mwana wa munthu adzaperekedwa, akudziwa kuti anthu sitimachedwa kuyiwala. Nzofunika abale ndi alongo kumadzikumbutsa zomwe tili, zomwe zidzachitike, zomwe tikuyenera kuchita. Ineyo ngati wansembe kumakhala pansi ndi kumadzikumbutsa the realities of life. Nthawi zina timayiwala chifukwa cha chibwana, nthawi zina timayiwala chifukwa cha kunyada. Ndizikhala pansi kuti kodi ngati wansembe ineyo ndimamvetsa unsembewu. Ineyo ngati mphunzitsi ndimamvetsa kuti uphunzitsi undi chani, unesi undi chani, upolisi undi chani. Nthawi zina tikamakamba za anzathu achitetezo makamaka apolisi, mwina timakhala ndi ma-exaggeration. Aliko apolisi abwino ndinazona. Omvetsa okambika. Inunso apolisi tatengani phunziro limenelo. Mu upolisi wanuwo khalani mwe ndi umunthu, khalani mwe ndi umulungu. Osati nthawi zonse kungofika ochaja ayizocheza. Koma the point is tizimvetsa zimene tili kukhala ndi nthawi kumaona kuti why do I do this? Nchifukwa chani zikuchitika m'moyo mwanga? Sometimes we are easily carried away that we forget our mandates. We sell our brains to beer, desires, fame, ndi zina zotero, ndale, politics. Ophunzira Ambuye Yesu sanamvetse nchifukwa amakumbutsa pafupi. Kuopsa kwake nkonena kuti sanafune kufusa. Zimene sakumvetsazo ambiri timafusa mwina osati kuti tidziwe koma kuti tayese anzathu aoneke osadziwa ndani ayi. Tifuse ndi cholinga kuti tikule mchikhulupiriro. Pali zambiri ineyo ngati wansembe zimene mpaka pano sindimatha kuzidziwa mpaka zonse za mpingo wathu wa ecclesia. Chifukwa every day as a disciple of the church, as a disciple of Christ, ndikuyenera ndiziphunzira kuti Mulungu andiyankhula chani, lero ndadziwako chani chachilendo m'moyo mwanga. Ena zeru zathu zidayima chifukwa tidasiya kuphunzira, tidasiya kufusa. Nde kuopsa kwake kosiya kufusa timapanga zinthu zimene otherwise tikanatha kuzipanga avoid. Mwachitsanzo zimene anapanga Jefta zija. Kuti inde ananena kuti mukakandipambanitsa ku nkhondo imeneyi ndidzakupatsani wina aliyense china chilichonse chimene ndidzachipeze in front of my eyes. Akuchoka nkhondo anakapeza mwana wake panja. Ndinamulonjeza Ambuye ndiye nditani. Analonjeza chifukwa chonena kuti mwina sanamvetse komanso sanafuse za lonjezo lake. Ophunzirawa chifukwa cha chibwana chimene chosafuna kufunsa kuti Ambuye Yesu zitanthauza chani nanga tipange chani. Mwapeza kuti in the end anampanga betray Ambuye Yesu. Kumpachika Ambuye Yesu, kumpereka Ambuye Yesu ndikowawa. Chowitsitsa ndikuperekedwa ndi anthu amene amenera okhala mbali yako. All of us sitingakane chifukwa cha chibwana chimenechi timapanga betray Ambuye Yesu mwa njira zosiyana-siyana. Tidakalowa mbanja tisadafunse, tisadamvetsetse zoona za banja. Tidakalowa munsembe tisadamvetsetse, tisadafunse zoona zazikulu za unsembe. Nkutheka ena dalowa mundale tisadamvetsetse, tisadadziwe zoona za mundale. In the end, we are not only betraying Jesus, we are betraying fellow men, we are betraying the whole country, we are betraying the whole Christian community, we are betraying anatu. Zimene sitikutha kuzimvetsa tizizifunsa. Zimene tazifunsa tiziphunzire, tizikumbutsana. Ndipo zimene taphunzira tili convinced tathandizenso ena kuti azimvetsetse. Iwe achinyamata pamene ukukondwera ndi unyamata wako, kumbukira kuti sudzakhala pa chinyamata moyo wako onse. Tikuyenda anthufe, tinali ana, tili mu chinyamata, tikukula. Zimene waphunzira mchinyamata mwako zidzakuthandize kuti ukonzekere ubwino, ukholo kapena ukulu wako. Koma ambiri ndife akuluakulu koma tikukakamirabe pa chinyamata paja. Nkhani yake sitinamvetse kuti moyo uli ndi ma stage komanso maudindo osiyana-siyana. Tsiku la lero Ambuye Yesu atithandiza kumvetsa kuti tizikumbukira zimene tikuyenera kuchita moyo uno. Koposaposa tizizichita out of conviction. Kachiwiri afuna atithandize ubwino omvetsetsa china chilichonse beforehand. Ambiri timapanga zinthu chifukwa chongotengeka, chifukwa chosamvetsa, chifukwa chosafuna kufusa kapena kuoneka ngati ombwambwana. Atithandize Ambuye amene amatitsogolera mu zonse
kuti pomutsatira iye, pomvetsetsa za moyo wathu, pomvetsetsa za chikhristu chathu, pomvetsetsa za maudindo athu, timutumikire omasuka kuti tikapeze moyo osatha. M'dzina la Atate ndi la Mwana ndi la Mzimu Woyera. Amen. Lord, my life to you I bring. May each song I have to sing be to you a love